Karbi Lam Arjan along keparjandun abangpi Keren Engtipi aphan nongno kejitap atum chikubir ponsi puthot diya chohang ponthu. Panjan Semhanse arong pen Poisa Ingti arong adak tovar kheno parpik ajok rat atum kesung nang. Kereng RIMS kilik along sitame BJP atum pen angton pen hai ponlor. KAAC Forest Board Chairman Sarthe Kramsa aphan Sangti Mahaldar, Bimol Engleng lapen Ranjan Engleng atum lamvoi pi. Adap birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, non birta angton pen lang pon-ik sinang. Non malom ove kimi atum smartphone kenek the pen ajok penang an atum kesung chetong pon nanglo. Kali kelang patini thektheng konsi social media mate Facebook along achetai kevandet pen ajok penang an atum lam kilam phong kephun ta abatai do-olo. Lapuson thakthak si Sartlim Killing arta ningkan 19, Emmanuel Rongpi arta ningkan 18, Longri Tokbi arta ningkan 18, alanglitum sitame smartphone pen social media achetai along inut Karbi Lam Arjan along kachepardandun abangpi aphan Keren Engtipi aphan ahok he mate kechindun thap a-video pen labangso achetai along kevandet aputhak alanglitum sitame chikubir pon mate diya sitame chohang pon nangkoklo. Lapen kevang selang arni abangke kadokave aphan sitame kalili kelanglang a-video, keter a-video, kelangno dak a-video social media achetai along ke-share sedetji aphan sitame choningri pon. Lapen ke-share pontang atum aphan sitame puthot kache-remove etji aphan sitame mate kache-delete thu etji aphan sitame lapunat Sartlim Killing, Emmanuel Rongpi lapen Longri Tokbi atum pen choningri pon. Si laphan ave se. Lapen anu kaprek dolo pu inut banghini dolo, ne share detlo la-an aphanta. Nang hanglo share detlo. Non de la social media use atum aphan nangtum pilo choningri? Si non nangtum kevang pen itum aphan non nangpare aphansi ba nangpachini pen mo nangpi klemdetji aphansi nangtum vanglo pusi ning kethelo. Kali hala non share bom tahai, la Facebook use, WhatsApp use atum aphan kopilo puji? Ne ke-share ke lapu an pusi la ke-post tame chinipo pusi ke-share ke ne ta share detlo pusi la hapu abang ke upload det tanglo pusi halatum pen ko-ansi share ma labang ta chinine detlo sir. Non nangli social media ahoi pen ta nangli methang pen kopilo choningri ke? Lasi kadokave nangchoningrilo je netum tame alangphan ketin pen ajok netum tame share detlo, lapusi kadokave kelong atum an tame non pen ke-share sedetji aphansi choningrilo. To la actress Kiron Engtipi video nanglitum nongno kejo aputhak kopilo puji? Ahoklo, nelisi photo do ke-post lo. Ta neli la-an exactly abang chinidamde. La ne Keren Engtipi puke. Ta koson pen ne lapu post-ik detlo. Labangso video nang pensi long la? Lake abang lason nang forward lo, long-ik dunloklo. Komat nang forward abang ke? Lapu-ik langsi lang. Nangmen ya. Pu-ik tha? Sartlim Killing lo. Nangli men ke? Neli men Sarlongri Tokbi. Atum aphan nangpare nangthanpo. Ahoklo neli Facebook along ne Kiran Engtipi aphoto share-ik detlo, upload-ik detlo. Lapen non kache-delete-ji aphansi nanglitum angno choningri dun-iklo. Ansose la share pen pa-delete-iknon, kadokave aphan ta lam vetlo. Nanglitum pu ateng ke ahok ma ahok he laso video? Lake ini ke ahok ke kali, ta ketin pen ason kelang meme pu ajatsi upload-ik detlo. Ta ini ke kali, ahok tin nangne lake. Lason video langno nangtum lang-ikpik ma, lason kelong-iklo ke? Langle. Lason phe WhatsApp along group dopo, inut banghini ason nang share po, nang forward po, group along longlok titi ason. Long-olo. Long-olo. Pini pen langno nangtum langlang ma langlelo? Oh, langlelo. Pini pen ke langlelo, share selo, memes ta bonai nelo, upload lelo. Choningri-iklo. Langkhang. Langkhang. Labangso video nang pensi long nang? Facebook along abang nang forward ma longlok. Nang share dun-olo he? Share si la photo abang share dunlo. Ma hala share ke? La Facebook along. Ke-tag pon ason ave po? Ave. Ke nang non la nang ke-share tang apot ma nanglang atum aphan labangso a-video remove pu thanji ma thanthe? Labang thanji-ikpo. Tame ke-remove etji aphansi choningri. Te la actress Kiron Engtipi aphan kopilo nanglitum diya chohang? Diya chohang abang ke, nelitum tame chokchedetlo, alangliphan tame chinilor pen le ke-post kalidet lasi kadokave aphanta diya chang. Nang sen. Amen ke? Longkiri Teron. Nang la arong ke? Deithor. Deithor Longkiri Teron si nangliphan nangsen la? Ma nangli kopilo puji ke? Ne ta chokchedetlo je bang nang share lo mat ne ta nimna private along chibibe nangji pulo tame chibibe pen pu alangli nanghang ma sitame ne ta pidetlo. Kevangji arni ahut kopilo? Non kevangji pen ke ne lason klemkle lo. Nilip MAC constituency keparlo pon Merapiti tovar krongphli kachetok along pen Samsing Hanse arong an abangke kedamtang ningkan hini aphrang pen interlock atovar selam ponlo. Bonsitame Merapiti pen Samsing Hanse arong an lerok pen ke labangso tovar keselam abang ington ponkok pen pini arni anta selam pon thuthedetlo. Lapen non barla ahut masap arvi kejang sitame lapunat langbung langphet inghan saidelo. Tovar khino parpi kachor rat atum kachelengji aphan pini an chun pon nangkoklo. Lapen labangso havar arat atum lapunat Team Karbi Anglong atum aphan ning achethik duklong ajok labangso tovar nangselam pivekji pusi hadak kedo arat atum pen ke kaike mata chovar cholangdinglo. Labangso laso tovar prapjin pen keselam ponji aphan labangso havar arat atum lapen Karbi Lo Charli Asong Panjan Hirari Branch atum pen choningri pon. Di pen, ebeng pabeng hoi pen puthot nangpapleng thuji aphan alangliphan tame choningrilo lapen lahai, Sir Pobitro Rongpi alangliphan tame choningrilo, alangli ke lake methang local atovar lo, lasi alangli tame nangkelang pen mate labangso atovar nangkebanaiji aphansi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen alangliphan tame choningri. Labangso apu anatthu rong ko-an dolang? Lapu anatthu rong phli dolang mo. Rong phli dolang dei. Anke beng ansi nangpabeng chotlo. Si bangso atovar abang immediately pen nangpatai aphan me choningri. Non beng hoi pen la non rong kedo adim an kilometer ko-an dolang? 3 kilometer bak. 3, 4 laso along an dolang. Te hala interlocking nangselam komantu ningkan nangselamlo? Laso Merapiti pen ladak arong non pabeng hoi adim an. Hala abang 2022 aningkan si nangpanailo, amatsi beng an nangpanai chotlo. Lasi laso atovar aphuthak abang ako puthot nangpapleng thuji aphan me ako nelitum Karbi Lo Charli Asong. Te labangso atovar papleng thudet aphuthak nangtum la MAC aphan ta nangtum birta pilo ma? Kedamtang arni pen me ne birta kepibomlo. Laso atovar nangpaplengji aphan nelitum tame kadokave choningri dambomlo. Lasi alangli tame nangchechak nangchechaklo sitame alam ningje chot kechokchedei akam tame paplengji aphan tame puthot ako pini nanglitum media hoi athengno. Nomati MAC constituency keparlo pon Okreng LIMS along kilik pado ponlo. Labangso kilik along sitame bang ingkoi ra phli abangphu bangphi atum Congress, ASDC lapen BJP asong pen sitame chepatedunlo. Puvoiphit sitame lapunat anghoi krepho aphan sitame lapunat BJP atum chepahai pon laplo. Labangso kilik kechepate pon along kangsai pon atum Returning Officers Phirus Ingti, Jobras Thosan, Assistant Returning Officers Tarzan Hanse, Rajen Timung atum pensi ahin pensi parideng ponlo. Lapen labangso kilik along kehaidun bang krepho atum pen sitame karcho sitame puthot pado pon thuphitlo. Bang krepho kehai pon labangso atheke election ka-declare pensi nelitum chechini je ladak Bharatiya Janata Party strong piklang. Laso angthek abang nelitum kecheng pensi chechini lasi kadokave ta hai kejip laso kachematha, itu kachinghu. Laso ateng pensi pini kadokave hai pon laplo lapen women category labang ke without contest pensi chepahai ponlo lapen baki ST category sitame nelitum easily pensi hai ponlo lapen open category along sitame nelitum kadokave mesen pensi hai ponlo. Lasi isi abang lahelo je opposition a-party atum, Congress a-party atum je Karnataka along arvi kejang ajoine dak along bom kepangdo, ne ladak akam pipe lapen ali ave je non ta Karbi Anglong along ke Bharatiya Janata Party asong tangkring si dolang lapen dak abang ke biju kunelang. Laso angthek abang ke pini Congress atum aphan paklang dak. Je Bharatiya Janata Party asong abang ke ingtangkring lang lapen kevangji lang arni sitame ingtang pon-o si lang lapen MP election ahut pusitame nelitum joike pensi chepahai pon-o si angthek pini Nomati arat paklang daklo lapen Karbi Anglong adangpi arat aphan sitame nelitum angthek pini paklang dam. Pen along bang aphan shareholder do lapen bang aphansi kachepatedun ma? La non Okreng LAMPS abha aphan non kevangji ningkan pho apharman pini kilik padoponlo, la bangkre pho a-post along. Laso along pen neli non RO hisabot neli non kelongpon abangke total voters abangke eligible voter abangke 1128 do. Laso angbong pen pini election dolo, laso along pen total vote poll abangke 701. Laso along pen reject lo 60 votes, labangke lake unreserved category lo. Lapente ST lapen SC along abangke total vote reject lo abangke 105. Lasi kadokave pini bangso election along abangke 62.15% bangso vote poll lo. Kedamtang halogen laso aphuthak, ladak LAMPS along aphuthak ko-an thekpon long hisab le ka. Neli pini observer ateng pen langdunle he. Lasi dak theklang lalo, latum abangke kecheng pini baji kep pensi chengponlo he. Baji kep pen chengponlo lasi. Alanglitum la election, AGM chengche aphrang beneficiaries, shareholder atum aphan kipi laso a-notification along kejongpon agenda. Penang labangso AGM along kachimai ponji agenda ateng pen alangtum skip kepin pensi kecheng pen ha kejut an tame agenda abangke chimai pon thorlo. Laso along pen accounts aphuthak chimai ponlo. Accounts along neli ketheklong abangke alanglitum transaction abangke 55 lakhs bak do. Laso ateng pen alanglitum profit ta dolo hisab so ba. Lasi ansose alangtum kachingthur aphan abangke pini alangtum la shareholder atum pensi alangtum pen kadokave cheparai si pini mesen a-budget dengponlo nangkevang aphan aphan. Lasi non ketheklong abangke alanglitum business ketheklong, neli ketheklong abangke alanglitum dukan do. Methang dukan do lapen te truck do pusi pu. Gari mane vehicle pusi pu he. Lasi lahini pensi alangtum mane income source lahini pensi vangchot. Lapen di isi abangke alangtum la juntu sang kesan laso commission alanglitum longlong. Lasi la commission pensi alangtum abangke pini management ta lakonsi khoros ponlo. Staff do alangtum aphan salary piponlo, PSA kadokave khoros abangke la commission paisa pensi alangtum ke khoros paklang ponlo. Keklem kedam kemesenji aphan sorkar along, council along chingki chethan pen ansose pa-develop ponji aphan nelitum keklem kedamji aphan chesik pon, lasi keklem kedamji aphan dak arong, dak Okreng ahavar arat atum sitame lo, nelitum lo nangchekroidunji pu asonsi ningke. Atum ta nangchepatedun, inta nelitum kechepate along sitame lo, a-result abangke jokje ko pensi nelitum a-result kelong, lasi dak uncontest sitame lo hini nelitum alongsi do, lapen a-candidate la nelitum pen belek opposition a-party atum along lason kedo ketheklongle, lasi dak abangke nelitumsi 100% si long thai ma pusi ningke. KAAC Forest Board Chairman Sathe Kramsa, West Karbi Anglong keparlopon Kheroni Southern Range in-charge Harsing Kramsa atum pen Sangti Mahaldar, Bimol Engleng lapen Rajan Engleng atum pen alam ke non puyon ta jutne pleng un-elang, hin hin selam parjan aphi-ong ajurdan ong asonsi thekponlong. Sangti kepangsom mate stock aphan ke DFO pensi hukum pinangji. Lake nelitum arideng along ke hukum pi un-e. Lake Rangers Harsing Kramsa amethang aning hangling kepangton aret abangke kopi apotsi langdinglo. Lapen halasi nepdun paphrang nangji apotlo pusi Sangti Mahaldar Rajan Engleng pen pherangke chingno ningjepon. Welo, Sarthe Babu nephan open challenge pu nangkehang ajirding kluilo, nithom phli bak dolo alangli, lasi open challenge pu along alangli nelitum pulo, alangli first si pulo, jongsi Sangti a-Mahaldar atum along jongsi tangka kechodun a-proof, going on back bate tangka ke-en a-proof do pulote, alangli kipu ateng pulote, open challenge along resign dai pu. Board chairman lapen koson party, BJP party pen alangli resign dai pusi alangli pu. Lasi a-proof ta nelitum pi-etlo, alangli Sarthe Babu alangli pini arni resign hailo ma? Ma konane atok along tong alangli resign damjoi ma pusi nelitum karju ongtung Sarthe Babu aphan. Athema nelitum proof ta pi-etlo. Lasi laso aputhak dothulang, lapen Ison alam nelitum, neliphan nangkarbok do. Sarthe Babu alangli hala resign je aphrang abang ke alangli inut authority amonit, alangli Forest Board Chairman. Forest Board Chairman alangli kaningje nangji alam kali. Nelitum Sen Mohol supplier atum aphansi phiju pusi nangpu. Hare, nelitum konat authority pensi nelitum aphan phiju pu nangpulo. Neliphan jongsi phiju pulote alangli ke methanlo. Athema phiju aphan ke methansi plungplung ke. Lahelo answer ke. Lapen dothulang, 3 number point neliphan nangkarju do alangli. Rajen Engleng ke Bangladeshi lapen keche aso puni koson ne pu. Keche mane kengsang. Kengsang aso pen chelangsi sangti keroi abang chimit bepin pen pa-ik-et pu. Lake lake kopilo lake a meaning do. Ladak ke neli council aphan nelitum genuine pensi royalty clear pilo. Royalty clear pen aphi ke neli ke mane akurja ta dak sangti nangnampo lapen Karbi ta nangnampo. Chomang ta nangnampo lake. Athema lake sangti ke neli royalty 15 16 lakh pi amat hem arlo bi-oi pu aphan ke lake chokche dei pu lake. Lapen dothulang, alangli keputhu, Karbi aphan ke keklem a-chance piponpe pusi alangli pu. Accha, ingte hala alangli bong Bron Kramsa ke lake, ingte alangli ke lake kurja lamang ke lake. Alangli ta neli, Bron Kramsa ta neli alongsi nangklem un ke, neli chalan si alangli ta use lo ke, nelitum chalan si. Lapen dothulang, alangli bang akhei aphansi chance pi-et pu. Ingte hala Noyon Nayok pu arleng ke, ingte hala alanglitum tangka nangparong dundundun, Noyon Nayok ingte lake Karbi lo ma, ma Sarthe Kramsa pulo ma lake. Noyon Nayok pu amonit he. Lasi neli reply pi ke lahelo, direct, direct lo reply ke. Lapen neliphan government job dokok ta mane sangti business alongsi lutchok pu alam abang. Nanglitum ABC ta charlitha, pilo neli government job, neli la-an hurumuru neli klem putong tinkok ba lapen ihut isi asap o nemen thapon thot do halaso neli klemkle pu ma neli resign no ma. Resignation letter ta do, nanglitum ABC charli pen divisional office ta lang-an tame. La khali kelang lang arbok tabrari. Sarthe Kramsa nangli ason lang nangli an akomjuri abang li neli ke. Nang ke lo kethek ta nelong nangphut-unde, keplang ta nelong nangphut-unde Sarthe Kramsa open challenge lo. Nangphan ke ne nangplang musi nang ke nelong donation ta nangchurunglo, tangka ta nangdemand lo, tangka ta nanghanglo. Chinilo bo open challenge Sarthe Babu. Accha, stock depot along sangti seize pu alam non lom chethangpik laso alam aphuthak abang ke neli ke laso alam kipudamji abang ke lake alangli komat ne an kipudamji pu amatsi hala abong Harsing Kramsa aphansi leroklo lake. Hala stock depot kipi lake DFO pen thang consign avepinsi alangli ladak pini bonai voivoi pen alangli ranger a-signature do pensi hala stock depot alangli kipita pensi pa-stock arat ke lake. Neli eli ke lake. Neli ke neli ghat along pen sangti jordunpo, hala kapa-stock authority ke lake neli kalidet pa-stock authority ke jongsi pa-stock longle pote hala Harsing Kramsa ke la ko-an ne adin pensi pa-stock lake arnisi vel lake stock kali pi apot alangli la, laso ahut alangli tong tangka cho-en tap cho-en pu pen de la pa-stock longloklo. Laso apot non, laso apot action en nanglang lake. Alangli lake moholdar le authority pi kali ke ladak latum jahat stock oi pu ke. Alanglisi hala stock depot alo ta ulai ke lake DFO aphan arju nanglang lake DFO ke aphan neli karju ateng pote neli ke stock depot pilongle pusi DFO ke chipu. Alangli konat pen authority si la stock depot pitap pipru la tangka ke-en tap pen. Laso aphuthak reply chipitha Ranger Babu. Sir, Rajen Engleng nangli Diphu Press Club along an damsi nephan la sangti alam aphuthak tangka kerung aparuhumdun apot la-an Dy 365 pen kechinglok All Assam Channel along nephan nangpatherak pu, lake kapatherak pu ta joklo, nangmethang si keklemdet alam ke. Nangli jongsi tangka nangrungdun aretet nelitum pikamsi news nangpita baretpo. Laso aphuthak lake kopilo lake. Evidence ta dokok le, hala Noyon Nayok aphan nangli chehangde noi. Lapen nelitum manager ko-an ne bang an dolo pen ta poisa keponlang tongbom le. Lapen neli nangliphan ke kopisi approve nangpire lang mati ha, laso dukan la Nepali dukan along mata nangli dak hong poisa nangpipo pupo. Hong ke hinu tika ho. Tangka poisa lenden ahormu ke pupo nangli sison nangli pocket along pen dumper a list ko-an ma ke do chi-ulai po laso ateng si nangpitang bom le Sarthe Babu pilo na. Dolang ma nangli pini nangphan. Lapen voice record ke lake fake, komat ne kacharli pusi pu. Ingte nangli open challenge nanghangpo. Neli along vang pen itum laboratory test de nang, nangli dom do ma. Nangli dom do pute vang ho, open challenge laboratory test dene. Sarthe Babu, chinilo bo. Pini abirta ke la-an pensi kangton pon-iklo, domi thangmi, kardom.